A un olmo seco. Al olmo viejo, henchido por el rayo y en su mitad podrido, con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina que lame el Duero, un musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. ¿No será cual los álamos cantores que guardaban el camino y la ribera, habitado de prados ruiseñores? Ejército de hormigas en hilera va trepando por él, y en sus entrañas urden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe, olmo del Duero, con su hacha el leñador y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta, antes que rojo en el hogar mañana ardas de alguna mísera caseta al borde de un camino, antes que te descuartice un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas, antes que el río hacia la mar te empuje por valles y barrancas, olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama reverdecida. Mi corazón espera también hacia la luz y hacia la vida otro milagro de la primavera. El hada más hermosa ha sonreído al ver la lumbre de una estrella pálida, que en el hilo suave, blanco y silencioso, se enrosca al huso de su rubia hermana. Y vuelve a sonreír, porque en su rueca el hilo de los campos enmaraña. Tras la tenue cortina de la alcoba, está el jardín envuelto en luz dorada. La cuna, casi en sombra, el niño duerme, dos hadas laboriosas la acompañan, hilando de los sueños los sutiles copos en ruecas de marfil y plata. La tarde caía triste y polvorienta. El agua cantaba su copla plebeya en los cangilones de la noria lenta. Soñaba la mula, pobre mula vieja, al compás de sombra que en el agua suena. La tarde caía triste y polvorienta. Yo no sé qué noble, divino poeta unió a la amargura de la eterna rueda la dulce armonía del agua que sueña y vendó sus ojos, pobre mula vieja. Mas sé que fue un noble, divino poeta, corazón maduro de sombra y de ciencia. Sol de invierno, es mediodía, un parque, invierno, blancas sendas, simétricos montículos y ramos esqueléticos. Bajo el invernadero, naranjas en maceta, y en su tonel, pintado de verde, la palmera. Un viejecillo dice, para su capa vieja, el sol, esta hermosura del sol, los niños juegan. El agua de la fuente resbala, corre y sueña, lamiendo, casi muda, la verdinosa piedra. O maître Ruben Dario, ce noble poète, qui a écouté les échos du soir et les violons de l'automne en Verlaine, et qui a coupé les roses de Ronsard dans les jardins de France, aujourd'hui, pèlerin d'un outre-mer de soleil, nous apporte l'or de son verbe divin. Des psaltérions de gloire vibrent en cœur, la nef bien garnie, à la coque solide et à la proue acérée, de vent et de lumière la blanche voile enflée, sillonne, près d'accoster, la mer sonore. Et moi je crie Ave au drapeau flamboyant qui bat sur cette belle galère qui arrive en Espagne d'une nouvelle Espagne.